Nws tsis yog ua ib zaug lawm xwb, ua teb los txeeb na. Twm txeeb ob zaug zaum no na, kav cov taab, sawv daws nrog luj nrog saib os. Saib ces txiav no tab sis mas leej twg nyiag txiav sab xis. Ces kuv txiav kuv cov mas kuv txiav sab no thiab kuv thaim kiag qab pob ntseg. Ho Soob Qhis lawv cov mas txiav kiag sab ntsim ntsej no na. Kuv tus nraud kiag txiav sab ntsim ntsej no ces yog no yeej paub tus twg txiav os. Kuv cov txiav sab laug tag nrho nyuj los ib yam nkaus. Xwb. Tej zaum nraj pom. Kuv cov nyuj thiab twm txiav tib sab. Kuv mas tsis thaim qhov twg, txiav nkaus xwb. Sawv daws saib na, yog ib tug kwv tij taab nyob peb zos, peb tus nais npab ntawd txeeb luaj peb daim teb tag ntawd tus nyuj thiab tus tso hauv no, tus no yog tus txiav txim ib leeg na. Thiab tsis tas li ntawd nws nyiag cab tus twm hnub i muab hais twb tsis tau tag nws ho tias tus no yog nws tus thiab na. Tus pawg loj twb yeej phua ib yam nkaus. Tus pawg loj twb yeej tsis txiav no phua thiab, phua thiab txiav sab hauv thiab. Kuv cov mas tseem tsis ntseeg los mus saib tag no cov tias. Hnub kuv mus tau tsis pom no lawv ntaus nram vaj na. Hnub kuv mus ntawm hauv yeej tsis pom li. Peb cov twm mas ua ke xwb. Yog hnub kuv mus lawv txhob ntaus nkag vaj es kuv twb pom kuv twb cab tsis kev. Twm mas txawm xya tau pob ntseg yeej zoo zoo. Kuv txiav qhov no thiab kuv txiav ntsim ntsej no thiab tus nraud mas txiav loj zog. Qhov tus no mas tus tiam txiav thiab ces kuv tus nraud txiav tus no tau qhov no xwb. Koj cov feem coob tag nrho yeej txiav sab laug thiab. Txiav sab laug tag nrho, nyuj twm txiav sab laug tag nrho. Saib tua ceev cov nyuj cov twm. Saib tua ceev xwb tsis dab tsi, saib tua ceev xwb phaj tua ceev. Yog koj li txiav ib co phaj ib yam, kuv li txiav ib co phaj ib yam, lus hais koom lus ces yuav li ntawd. Kuv ces txiav hnub i ces peb yeej mus xyuas kiag na, mus xyuas tus tiav, ces chim no ces kuv muab sab pob ntseg no kiag rau lawv saib, muab kiag qhov no lawv saib, lawv yuav mus saib saib tag nrho. Muab ntxiv kiag, coj cov no mus xyuas kiag, seb puas thooj no xwb, ho mus xyuas kiag Soob cov seb puas yog txiav sab laug, Soob cov mas yeej txiav sab xis. Mus saib tua ceev kiag, mus saib. Saib tag nrho cov twm xwb. Mus saib, kuv mas kuv lab ntxiag. Cov tid mas tib tug xyuas tid mas txiav nkaus li peb cov no ua cas ho txiav no. Tib tug thiaj txiav xwb, mus saib txiav tag nrho. Mus saib kom tag nrho kuv cov twm, cov nyuj. Nyob ces lam tuaj, kuv tej no xwb mas tsis tau li. Ho hais txog ntawm nyuj thiab twm ces koj li txiav ntau yam lawm. Kuv txiav yog kuv li xya thiab kuv txiav phiv tus twg yog kuv yog phiv koj mas. Koj tus neeg ko mas los txwm ua rau kuv ua tus no thiab tus hmo ib cab thiab tus hmo ib cab mas kuv tham no xwb na. Tsis yog cab nruab hnub os. Kuv tus no mas yeej cab tsaus ntuj kiag. Cab kawg os twg koj pom peb kaw os, hais zoo lawm. Peb kaw twm, peb kaw twm nrad qhov twg? Ib tug kom cov taab hais kom zoo me. Tus twm no peb cov twm peb kaw qhov twg hais los mas? Mus saib me, peb niaj hnub las tsis pub twm nkag hauv na. Es tsis hais tias peb tso twm rau nrad li cas? Hais zoo na. Tsis yog tus no, tus hnub ib mas nws muaj nws os. Tus hnub ib tus Soob cab os. Tsis tsaus ntuj los? Tsaus ntuj mus noog niam tij Koob os. Noog niam tij Koob os. Koj tus mas cab ua ntej tab sis mas tus ib koj cab lawv qab os. Npog li cas kuv puas yog tus ntsib nkawd tom, kuv puas yog tus ntsib nkawd tod, kuv yog tus saib kuv tsom zoo zoo saib twb tsis yog na. Ntxoov Yim mus hais tuaj me. Qhia los? Tus ntawd kuv twb, Nyiaj Lwm twb pom, kuv twb pom, kuv twb saib tsis yog na, kuv thiaj nas tuaj txog tom pas dej Muaj Hawj na, nej tseem txog sab tid xwb na. Kuv cuab nram paj huab liab los khi ntawm qhov koj txiv khi nyuj, kuv hais no ntag. Tab sis mas phaj nplej zoo nkaus ciaj tshav tag kis peb mus xyuas, kuv hais no ntag. Li ntawd kuv tsis txawj hais, tab sis tus Yeej nkawd cab tsis yog. Ua ntawd kuv tus Saj no, kuv tus Saj no ob txog hlua los? Tsis no mus cab tus nraum teb soj puas ib txog ob txog hlua tau los ib txog hlua tau? Ob txog tag nrho, kuv tus nraud tsis no kuv mus cab ib txog hlua kuv cab tau lawm. Nej cab los li cas kuv tus twm Saj na koj puas paub? Tus no ces cov no thiab mam li txiav txim, tsis hais dab tsi thiab. Kuv cab los no kuv ceeb huv lawm na. Yog kuv tsis ceeb ces nej twb tsis mus tso cov no tawm. Koj ho pom leej twg hais tias peb kaw peb cov twm xwb na? Nej paub hais tias kuv paub tsis tshua zoo lawm ces nej los nkaus tus no. Nco ntsoov na, qhov tias peb muab cov twm nyiag kaw no, tej zaum nraj ua tib nraj tsis npog thiab. Cas koj ho txeeb kuv tus no mas? Koj tus neeg ko mas. Yog leej twg ua ntu zus los na? Nco nyias lus os. Kuv ua ntu zus thiab kuv ua qhov twg rau qhov twg? Cas koj txeeb tus no? Koj tus koj txiav qhov no mas. Peb khi los sawv daws saib soj. Sawv daws cov qhov muag, saib qhov muag na. Tag kis no hu cuam yeej tub tuaj saib lawm, yog txiav tiag saib na, peb khi na. Nyuam qhuav txiav los txiav ntev lawm mas. Saib na. Tib qho ntsis ntsej tus no puas yog koj tus puas txiav ntsis ntsej xwb mas? Peb cov phua qhov twg tsawg tus phua? Koj nyiag koj cev rau leej twg? Hu thaub nra puas tau hais? Tham mas tham txog nplej xwb tsis tau hais qhov koj cab tus twm na koj puas paub? Es yog li koj muaj ob tug phaw twm los? Peb tug tus twg, ib tug tus no xwb ne puas yog? Tus hnub ib twb tsis yog koj tus, tus no los tsis no puas yuav yog koj tus lawm percent mas koj hais na? Nej hnub los qhov twg tsis muaj leej twg nrog koj paub na. Txawm yog paub zoo thiaj tias tus no tsis yog. Es yog paub tsis zoo ces twb tsis tias tus no yog peb tus lawm. Koj no koj yog ib tug neeg koj yug tsiaj na, 9 xyoo 10 xyoo koj mus saib ib zaug xwb. Peb cia siab li cas koj twb tsis paub twm koj ho txeeb peb tus dab tsi mas? Es koj yug tsiaj dab tsi, yug tsiaj tsis muaj qhuv pib xob yug. Tsis txeeb li no koj txeeb leej twg tus? Puas yog txeeb tus mas? Tsis yog ces tsis no muaj cai hais. Vam saib kuj vam saib. Muaj cai hais na. Txiav yog txiav qhov no na, kuv txhais tes no txiav, txiav qhov no na yog kuv txhais tes no txiav. Qhov no yog muab khi no pom. Sawv daws saib. Kuv ntoo tau lub ntuj. Neeg no ua ib zaug xwb tau tiag na. Tsis yuav raws cai. Hais rau kuv maim na, kuv maim leej twg yeej paub na. Kuv hais mas, hais raws kuv maim na, nyias yuav nyias li xwb na. Kuv tsis mus txeeb koj li, koj tsis mus txeeb kuv li na. Cas ho ua no mas. Hais raws cai muaj cai dab tsi yeej mam hais tuaj. Koj cov txiav sab xis no, cas yog no koj hais tias koj cov txiav ib yam nkaus li no mas. Hnub ib hais tias yog koj kuv av tau lus lawm. Kuv kaw tau hauv no koj puas mloog? Koj puas mloog a? Kuv kaw rau hauv no lawm. Tab sis mas qhov thais no mas thais ib nyuag loj zog, ces lub sij hawm luaj teb kiag, lub sij hawm luaj teb kiag ces neeg nyiag txiav kiag sab no na. Ces kuv yeej xoom xaim los lawm ntev. Tsis phua, txiav ntsis ib yam. Txiav ntsis ib yam nkaus tab txiav loj. Ces kuv yeej xoom xaim ntev los lawm. Ces hnub uas ces seb nej puas nyob hnov tos cab los xwb as, tus ntawd cab yooj yim xwb os. Ces kuv thiaj teb mus. Yog kawg txawm lawv mus lawm thiaj tias mus cab los sawv daws saib ntxiv. Ces cab tus no los tsis yog. Ces yog teb tuaj mus qhov no txog tod thaum ntawd yog 8 moos 9 moos na. Ib sab, twb tias sab laug no yog phua xwb tsis txiav, tsis txiav no los? Txiav ib sab. Mus saib os. Saib nraum teb no, twm tseem nyob os, twm tsis tau tuag. Ces kuv yog tag nrho ib ncig tsis pom na. Ces tag kis sawv ntxov kuv thiaj teb mus. Cab tus no mus, coj lawv mus xyuas tus nraud. Tus nraud los zoo, cab tus nraud los xwb. Tus no mas los zoo, tus no mas yog Hwj Seej, tus no mas koj khawb kiag thaum no koj khawb ces nws yeej pw li os. Cov twm no kuv paub them, kuv paub tau li. Cab tus nraud los ho tsis yog thiab, mus cab kiag cov tod los thiab. Seb yog tus twg zoo thiab tus twg phem los nej yeej paub ua li uas Xoob Txhim niam paub hais na. Kuv ua ntu zus los lawm tab sis mas kuv tsis tau mus txeeb tus twg li ib zaug li os. Kuv tsis tau mus txeeb tus twg liaj tus twg teb, tsis tau mus txeeb tus twg tsiaj li. Kuv tsis tas koj hais seb txeeb qhov twg. Daim av no koj xub pom kuv xub pom. Koj tus neeg, koj thiab Xoob Txhim os, kuv hais koj, koj thiab kuv kwv tij, kuv txiv yog dab laug, koj yog muam yug xwb na, es koj ua cuag koj dab tsi? Koj lawm quav lawm zis, kuv lawm quav lawm zis, koj ua tsis ntshai npam lub ntuj daim av os. Ua dab tsi los ua yog qhov tseeb tseeb xwb, ib tug xa mas xiv no ua ua tsis tseeb li no ces ua tsis tau xa mas xiv. Sawv daws saib kiag tus no ces paub mas, paub tseeb mas. Teb chaws los yog xyuas lawv tham, lawv txiav tsis pob ntseg no mas yog lawv hais tias lawv txiav no tab sis lawv cov twm tag nrho twm nyob tid thiaj txiav xwb. Ho lawv txiav sab no, ho sab pob ntseg no ces kuv cov kuv yeej txiav tag nrho no. Tsis pom qhov no, qhov no yog khi zoo li no. Khi no mas nag hmo kuv yeej khi lawm, tab sis sab no nws yeej zoo nws li no lawm, puas yog uas khi es zawm pob? Saib xwb mas qhov tseeb thiab qhov tsis tseeb ces qhov no xwb ntag las. Ib zaug no mas txawm tias kuv phem kuv zoo los sawv daws saib na, npaum li no sawv daws saib na. Ib yam koj mus cab los koj puas thais? Koj txawm nyiam txiav sab sab xis thiab koj puas thais hauv no mas? Koj puas muab qhov muag? Cab tim dej tus ciav thiab ntag. Nyob tod tag. Tej no es tu thaum me los theem thaum loj no es tseem hais tias yog lwm tus li thiab mas, kuv tsis txawj hais. Tsis txiav pob ntseg kiag los thaum me los yeej paub kawg. Cov tub txawj ntxhais ntse nrog saib nrog ntsuas no, tus nais npab no yog tus ua ib ua ntu zus los tus txeeb peb cov teb tsis tas li ntawd, ntawm tus nyuj nws yog tus tas xem ib leeg na. Rau txeeb kuv txiv ob tug twm no, ib tug cab los hnub ib tsis tau thaij, thaij thiab tab sis mas kuv tsis hais, tsis tau hais dab tsi na. Ho ib tug yog tus no, tus ntawd nws txeeb tsis tau ces nws ho txeeb tus no. Sawv daws nrog saib na, cov tub txawj ntxhais ntse uas neeg ua laj ua kam na, nrog ntsuas nrog saib saib ib tug kom cov teeb no puas yog neeg ncaj tsis ncaj.